ne'ebé maka ida liga ba deklarasaun polítika bankada nian, no ida fali liga kona-ba rekrutamentu funsionárius ne'ebé maka halo ba iha setór da administrasaun públika. Primeiru, liga ba iha rekrutamentu. Ami simu reklamasaun husi komunidade sira iha munisípiu Likisá, ne'ebé mak mai informa mai ami katak, wainhira sira aplika ba vaga balun iha administrasaun, funsionáriu administrasaun hateten ba sira, só bele liu vaga ne'e ka bele hetan kontratu wainhira sira afilia ba partidu CNRT. Signifika katak só ema ne'ebé mak iha CNRT mak bele liu vaga sira-ne'e. Funsionáriu balun, funsionáriu públiku balun iha administrasaun mós informa katak, tanba de'it sira partisipa iha atividade partidu nian, sira hetan xamada de atensaun ka ameasa atu lakon sira-nia servisu. Seluk fali lakon sira-nia kargu, tanba partisipa iha asosiasaun partidu nian. Ida-ne'e viola Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, liuliu artigu 43, ne'ebé mak ko'alia kona-ba liberdade de asosiasaun, iha alínea 1 dehan hanesan ne'e: A todos é garantida a liberdade de associação, desde que não se destine a promover a violência e seja conforme com a lei. I reforsa mós iha artigu 46, kona-ba direitu de partisipasaun polítika, iha alínea 2, hatete katak, todo o cidadão tem o direito de constituir e de participar em partidos políticos. Maibé, realidade maka iha terrenu ita haree katak buat seluk maka akontese. Prova i liuliu iha Likisá maka, além de ida-ne'e, iha mós tendénsia ba rekrutamentu ba funsionárius ne'ebé mak ita-boot sira akompaña semana rua, semana tolu kotuk bá, atu besik fulan ida. Iha fatin turístiku Caitejo ne'ebé mak tinan-tinan ema hotu-hotu husi lorosa'e to'o loromonu, tasi feto to'o tasi mane, pasa Natál ho Anu Novu bá halo piknike iha Caitejo. Iha fatin ne'ebá kuandu halo rekrutamentu, rekrutamentu ne'e ba de'it administradór munisípiu Likisá ninia família husi suku Fahilebu. Enkuantu ke fatin ne'e pertense ba suku Motaulun. Joven sira iha ne'ebá ezije tebetebes tanba sá mak rekrutamentu la halo ba, halo justisa ba ema hotu-hotu, maibé halo tendénsia ba ida-ne'e de'it. Sá tan, balu bá ameasa, hatete dehan katak, balu bá aproxima xefe suku, balu bá aproxima funsionáriu, dehan katak kuandu imi lakohi afilia, entaun imi labele hetan kontratu permanente. Entaun promesa ida dehan katak se imi hakarak sai permanente, imi tenke afilia mai partidu ida ne'ebé mak ukun. Mas ita hatene katak osan ida-ne'e osan povu nian, la'ós osan partidu nian. I ne'e viola tebes Konstituisaun. Ne'ebé ami husu se bele karik, Komisaun Funsaun Públika haree mós ba ida-ne'e. Kona-ba rekrutamentu funsionáriu, ha'u sente, meius hotu-hotu ne'ebé ke governu halo, buka nafatin meius ne'ebé ke bele fasilita timoroan hotu-hotu atu garante sira-nia direitu ser funsionáriu, servisu iha, hanesan funsionáriu públiku iha administrasaun públika ninian. Esforsu halo nafatin através de Komisaun Funsaun Públika, ho pakote reformas ne'ebé ke Komisaun Funsaun Públika iha, inklui ho polítika ba reforma administrativa ne'ebé ke implementa daudaun ona, husi liña ministeriál sira ne'ebé ke señór deputadu sira haree. Espesialmente iha últimu mais atualizadu ne'e, teste ba profesór sira ensinu sekundáriu ninian, ne'ebé ke la'o, últimu teste ne'e iha semana kotuk, i hatudu sinál pozitivu, ita-nia profesór sira, eis-profesór sira kontratadu, ne'ebé ke sira-nia ezijénsia kleur ona, sira no fim sira bá tuir teste ne'e, balu teste liu, balu la liu nafatin, tanba regras ne'ebé ke ita introdús. Komisaun Funsaun Públika introdús. Ezemplu ida de'it hosi vontade polítika governu nian, liuliu setór-setór sira ne'ebé ke envolve i fornese espasu barak ba rekrutamentu funsionáriu ninian. Hanesan Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde, ho ministériu sira seluk-seluk. Se akontese duni prosesu ida hanesan señora deputada Lídia Norberta hatete akontese iha Likisá, ha'u espera katak dadus sira-ne'e bele aprezenta, se no kazu iha duni rekizitu sira ne'ebé ke hatete hanesan ohin señora deputada hatete katak tenke ema ho estatutu afiliasaun partidária ba partidu ne'ebé ke governa, mak bele preenxe vaga ne'e, sira ne'ebé ke lae la preenxe, ha'u sente Sei ne'e iha dokumentu, ita kontinua nafatin kontrolu, halo kontrolu ba ita-nia autoridade sira iha munisípiu atu tau atensaun ba medidas ne'ebé ke sira halo liga ho vaga ba rekrutamentu sira-ne'e. Ita kontinua korrije se no kazu akontese iha terrenu hanesan ne'e.